Na lezi hama ndeli ri, ramwambiani, karina uwahiri fanye zila rahamba. Oliho ye mabibi harusi watukufu, wahisa wawaswili harumwa mdji mtukufu wa Fomboni, ngamwonao, wadzadze wa bibi harusi, nana wananya, nanu wanashe waheni mazuki wahe, wadjuha usiku wa leo unu wa mraba, ili wabaliye ye hishima nyi tukufu, hudja harumwa mdji wa Fomboni. Apvo nge ngamwonao, wadzadze wadjisao, madjisa uloza, madjisa ndjema hama nda zinu. Olo. Wangalizi rimwambiani ukana, eya pvenya latsa usiku wa leo unu. Wanu ndo wadzadze wa bibi harusi. Nani makoko hahe, nani wadzadze hahe, nani wananya. Wakaubaliya ye hishima nyi tukufu, waipvehe harumwa mdji mtukufu wa Fomboni. Apvo nge ngamwonao wangalizi. Ze ndjema ni zihundro wana wontsi. Ibaraka ni shimiyo wana wontsi piya. Mwambiani ukana inu nde hishima yahe mwananyasi Ali Miraji, ikao halawa harumwa mdji mtukufu wa Fomboni, nani mdrumshe wahe mtukufu Shaharzad Shaharani, ikao halawa harumwa mdji wa Dzahani la Tsidje. Yapvo nge ngamwonao pvanu apvasa ndapvo le gari lakaundjia labaliya ye neema ikao Mngu ngudjo djaaliya zihundro wanu wabaki ho handza he Rabbil Alamina. Ngaripvesa uri filme ili ye telefoni itsidjo djizima raha mwedjaona, ngeridje rudumwelesheyani eze dansi ikao nde zitrilwa homoni. Waangalizi watukufu, ikao ngamdungao ye 5 sur 5 Fumbuni Media, hama nde heli ramwambiani, wo usiku wa leo unu, unu ndo usiku ikao ye hishima yahe mwananyasi Ali Miraj, nane mdrumshe wahe mtukufu Shaharzad Shaharani, ikao halawa harumwa mdji mtukufu wa Dzahani la Tsidje. Wo usiku wa leo unu wadja wadzadze hahe, nane makoko hahe, nane wananya ikao wamrapva ili wadje watukuze, ili wadje wafurahi pvwadzima ne shuhuli nyi tukufu yaho usiku wa leo unu harumwa mdji mtukufu wa Fumbuni. Apvo nge ngamwonao he namna ze ndrongoo zarengwa, ngamwonao heli ye furaha iliyo, ze ndjema ni zidumu, o wana wontsi na wahundrwa ni ze ndjema, o handza he Rabbil Alamin. watukufu ikao ngamridunga we 5 sur 5 Fumbuni Media, hama ndeheli ramwambiani. Ngaritsaho ze samaha zahatru mana karina ushinda ridjube ho moni, holiho ye telefoni idéchargé ha, rimete en charge no ngarandzo rimwelesheni mbapvi ze ndrongoo. Yapvo ngena mtsodunga he namna yendao, hata wakati djo djihundra na 10% à 15% ngaridjo débranché, ili ritsengele opvahanu eze habari zilio, rimkamilisheni zo. Rinike, rinike ze sinia.